Marten is oan it kuierjen. Yn 'e greide freget er oan Kobe de ko oft dy ek in stikje fan syn apel wol. Sis mar Kobe, lytse mûs, Kobe de ko. In apel? Moe, nee, dêr kin ik wol fan grize. Jou my mar in grien poltsje gers, dat smakket aardich better. Kobe nimt in grutte hap gers en kôget stadich. Marten byt nochris yn syn apeltsje. Allinne it klokhûs bliuwt noch oer. Wolsto, wolsto net even priuwe, hè? Ik net. Wat is dat gers lekker. Wolst ek in hapke? No, dat wit ik net. Mûzen ite ommers gjin gers. Wêrom net? It smakket hartstikke goed, hear. Hast it wolris probearre? No, nee, mar... Oeh, doarst net fansels. Bist in grutte bange skiter. Wat ik? Ik in grutte bange skiter? Hoe komst derby? En Marten pakt in toefke gers en bringt it nei de mûzesnút. Hy docht de eagen ticht. Sil er it dwaan? En hoe soe gers priuwe? Miskien smakket it wol nei koeke of tsiis. Marten triuwt it gers yn 'e mûle. It kribelet op 'e tonge. En dan? Jakkes, wat fies! Wat smakket it fies! Fies gers net lekker, Marten? Ik fyn der neat oan. Jou, jou my mar in apeltsje of in, of in stikje tsiis. Marten spuit de lêste stikjes gers út en faget him om 'e mûzesnút. Jakkes! Oeh, wat in nuvere smaak hat er yn 'e mûle fan it gers. Wachtsje. Gau in stikje tsiis pakke. Hy docht de rêchsek iepen en hellet der in stik út. Kobe komt nijsgjirrich tichterby. Wat hasto dêr, Marten? Domme ko! Dat moatsto toch witte, Kobe? Dat is, dat is makke fan dyn molke, hè? It is tsiis. Tsiis is it. Wat wolst in stikje priuwe? Kobe draait om Marten hinne. Se snúft oan 'e tsiis en skoddet de kop hinne en wer. It rûkt oars as gers. En it sjocht der ek hiel oars út. Net grien, mar giel. En der sitte gatsjes yn. Doe dan, Kobe, doe dan. Priuw, priuw mar. It is echt hiel lekker, hè? Echt wier, Marten? Echt wier. Doe, foarút. Happe, happe, doe. Kobe docht de bek in lyts eintsje iepen en Marten triuwt de tsiis deryn. Sa. Kobe priuwt en priuwt en lûkt dan in fies gesicht. Se fynt de tsiis net sa lekker, mar se slokt it wol hielendal troch. En, Kobe, hoe smakket it? Ik fyn der gjin smaak oan sitten, Marten. Ik hoech net mear. Oh, dat bist net wiis, Kobe. Tsiis is it lekkerste wat der is. Foar dy wol, lytse mûs. Foar in ko is gers it alderlekkerste. Witsto wat, Kobe? Nim, nim do mar in hap gers, dan nim ik in stikje tsiis. En sa giet it dan. Kobe yt in hiele protte gers. Dêr komt molke fan. En fan 'e molke wurdt lekkere tsiis makke foar de lekkere bek fan Marten de Mûs. Moarn is der wer in nij avontoer fan Marten de Mûs. No lekker koese, oant moarn!